Беркат хир ма ду нахана, дуй? Алхьамдулиллах. Нахана пайхамар кечван тӀе хӀитталуш ду. Гора Гайраккорта — место, где часто в полном уединении молился шейх Кунта-Хаджи Кишиев, да будет возвышена его святость. Здесь Рамзан Кадыров вместе с богословами вспоминали жизненный путь известного шейха. Вместе с собой они привезли реликвии пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, и чеченских устазов. Совершив таравих, они просили Всевышнего о милости и прощении грехов. Массо а меттахь латто ламанаш, дӀакхаччалц, гезо дӀакхаччалц. ХӀокху меттахь, цхьа меттахь ду бу. Из Илсхан-Юрта верующие направляются в район села Мелчхи, где покоится шейх Маа, двоюродный брат Кунта-Хаджи, да будет возвышена его святость. Истории семей тесно переплетены. Долгие годы они отстаивали право свободно исповедовать свою религию и обучать ей своих потомков. Истории про этих людей, по словам богословов, свидетельствуют об их безмерной святости и любви к Всевышнему. Уже ближе к рассвету глава республики вместе с богословами прибывает в Центароевскую джума-мечеть. Хож-Ахмед-Хаджи Кадыров вспомнил интересные факты из истории своего рода. Будучи богословами, предки Кадыровых находились под пристальным оком властей. Из-за этого им пришлось несколько раз переезжать. Сначала в Илсхан-Юрт, а затем в Гудермес. Известный алим поделился историей, произошедшей после очередного переезда в дом шейха Маа в Мелчхи. МаӀай керта уьш баханчу хенахь, Мишка, Зелиха а бохуш, шиъ йоӀ хилла маӀай. Оцу шина йоӀа аьлла тхан дега, иштта хьайца Ӏуьйра ламаз жамаӀат хӀоттийтахьара ахь, и лаар шайна аьлла. Шу зударий ду, шена ма там бац иза. Йийшар гӀовттар, ела ерар бахара, шен ела ажа бахара. Хьо мичча хен чу веача, тхан мотт биллина карор бац хьуна. И бехк хьайна дӀа а эций, тхан лаам кхочуш бен жамаӀат дайтахьа тхоьга хьоьца жамаӀат дан лаар аьлла. Дера дика ду аьлла. Оцу кхаа шар чохь цигахь Ӏийна тхо Мелчхехь, маӀай кертахь. Цкъеллига цкъа церан мотт дӀабаьржина болуш, и шиъ кечам хиланза йолуш тӀе ца кхаьчча царна, массо а Ӏуьйра ламаз цаьрца жамаӀатехь дира ша, олий дийцира тхан дас. Цхьана дийнахь Зелихан дийцира бахара. УьйтӀахь девзиг хьокхуш ша йолуш, цхьа дечиг хадош, цхьа гӀуллакх деш волуш, маӀа а волуш, цхьа сагӀа доьлла веана бахара. Кебарте. ТӀаккха маӀа цуьнан дуьхьал вахара, эцу керта тӀе а тевжа вайн сараг буттуш йолуш йолу керт ю оцу цу заманахь лерина. Оцу керта тӀе а тевжина, вехха хабар дуьйцуш Ӏийра и шиъ. Кхуьнан схьакхайкхира шега. Зелихан, ахьара дахьа цхьана чами чохь хӀокху хьешана элира. Шен нуй охьа а тесна яхана, чами а эцна, чӀона чу чами а Ӏоьттина, схьаийцира ша и тӀаккха. Барз баьлла а хилла, дӀахьуш декъахь. Цу тӀекхача Ӏенар дукха шен хӀара, тӀукхал иштта куьг хьаькхна, дӀадаьккхира ша и хьалабаьлла болу барз. И барз дӀа а баьккхина ша тӀеяхча, цхьа шекар тӀоьрмиг олуш, цхьа тӀоьрмигаш хуьлура вайн тохара хьалха, хӀинца долу шекарш ван тхош яцара вайн. Кисин тӀоьрмигаш хуьлура, иштта жима хӀума хуьлура иза. ТӀаккха и тӀоьрмигаш, тӀаккха схьабаьккхина бахара, оцу хьешо шен таьлча чу схьа а баьккхина, цо и дӀа а лецира, ша оцу тӀоьрмигчу и духкуш ша йоллуш, маӀас элира шега, шен дас: «Ма къовзийна диъ ахь и, Зелихан?» аьлла. ТӀаккха бехкала яхана ша соцург хилира, оцу хьешо чехка жоп делира. Шархудар деш, дӀа а волла моьтту хьуна яра ша, кӀезиг дац хьуна яра, дуьнен чохь болуш болу эвлияаш, эхартахь болуш болчу эвлияашца цхьана шуьне хевшинчу заман чохь, яа хӀуманна тохсучу туьхханал хилла, дуьненан кхаче хӀума эйина ца хилча, оцу шуьне гулбала бакъо яц церан. Эццу балхана эший вайна-м хӀара, элира. Цуьнан тидо шен къамел тидо хилира шен, къамел схьаийцира ша, ца и мила ву, хӀара хӀун ду боху, цуьнан оьшшу ца хилира шен жималла. И хьаша дӀавахара генна цунна тӀаьхьа а ваьлла, маӀа кхуьнан вуха веара. Залихан, элира шега. ХӀун боху? Хьажа хьайна гина вац бохуш яра хьо. Тахана ахь хӀара делла дӀавохуьйтинарг. Хьажа вара хьо, элира шега. Юха шен деш долу гӀуллакх дита а дитина, дӀахьедира ша. ДӀаяьлла, дакъа тӀекхуьур яц хьо, дӀавахана иза, исламал дехьа ваьлла хьуна, элира шега. ТӀаккха иштта Залихана и шена гайтина бӀаьрса и вийцина хилар дийцира шена аьлла, дийцира тхан дас. Залихан бохуш, ши кхин бехк хьайна дӀа а эций, хала. Уьш безначех, бӀаьргаш дӀабилларш, хӀун хьаькам вара? Вара вела тӀе а вара. Оха тхаьш мел кхайкхийна доӀа дечу хенахь, хӀара неӀмат, хӀара хьуьжар ахь йиллина ца хиллехь, хир долуш ма дацара. И оха гучу а доккхуш, тхайн доӀийца, шуна доӀа дина оха, тӀаккха ахь боттийна долуш долу неӀмат ду яра Дала хьоьгахула юккъе диллина хьафизаш вайн кхиар. Даим тархь лаьттина вайн чохь хьуна ма хаъара. Къуръан хатм деш ца хилла, Къуръан дешна, туц дешна, тхан дас дешна, оха царна тӀаьхьахӀиттина, тхо лелла, Ахьмадара тхо деша гӀерташ. Делахь а, Къуръан дагахь доьшуш тархь ца дан делла вайна. ХӀинца и неӀмат кхаьчча вайна. АлхьамдулиллахӀ, хӀокху таджикаш чекхдаьккхина, дӀо оха тархь деш чекхдаьккхина, маьӀ-маьӀнехь иштта бан ма бу вай хӀинца массо а меттехь. Доккха неӀмат ду и Дала, иза неӀматехь совдахийла вай. Оцу кепара хила тарлуш шаьш герла йийцина йолу ярташ, хӀара гезар, хӀара вай хӀуьнахь динчу дийнахь сайн эцце доьгӀна, амма лацар бусулба нехан календарца, лунный календарь ю лелаш ерг. Бутт гарца бутт, цӀин баларца, лелаш йолчу календарца, цхьа а бутт бац шуна, вайн бусулбанех календарехь 31 де долуш бац. 30 де долуш бу шуна, 29 де долуш бу шуна. Уьш хийцалуш бу. Даиманна цхьа календарь хӀоттийна хӀунда ца лелайо те аьлла эр ду. И хӀотто таро ца карийна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис тӀедоьгӀна, бутт гича лаца, бутт гича даста боху дош тӀе а доьгӀна. Марха лацарна цхьаъ теш хилчахь, кхачо йина, марха дастарна бутт гина волу шиъ теш хилар бехкам бина. В последние дни Рамадана правоверные проводят всё больше времени за поминанием Творца. После призыва муэдзина мусульмане совершили коллективный утренний намаз, после которого начинается новый пост, возможно, последний в этом священном месяце. Сайхан Цинцаев, Зураб Цинтроев и Тамерлан Арсанукаев. При поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.